Wikelea Whakatonga Tonga Language Week 2022. Kulupu haapemata meilangi o Galeni Inesi. Fasi oitui, e hiwa e atuia he kulupu haapemata meilangi o Galeni Inesi. Fasi whakafonua National Anthem. E otua mafi mafi, koho mau e ki koe. Ko koe koe falala anga, moe ofa ki tonga. A fio hifo e maulotu, aia oku mau whaini. Mo ke tali ho mauloto, o malu I atupou. O fatu.